자, 오늘 본문은 예수님께서 그 회당에 가셨다가 손마른 병에 걸린 불치병자를 치유한 내용입니다. И сегодняшнее содержание кафедрального слова — это как Иисус исцелил человека, у которого были руки сухие. 보통 사람들 같으면 만약에 이런 현장을 보면 어떤 반응을 할까요? А если бы это были обычные люди, как бы они бы реагировали бы на это? 일단은 깜짝 놀라겠죠. Наверное, они бы испугались. 그리고 또 하나는 야, 저런 일을 하는 분은 도대체 누굴까 궁금하겠죠. И, наверное, им было бы интересно, кто это может так исправить. 그리고 이분의 이런 능력은 도대체 어디서 온 걸까? 이런 궁금증이 있겠죠. И, наверное, люди бы интересовались, откуда у него такие силы исцелять. 이게 이제 보편적인 일반적인 사람들의 반응일 겁니다. И это будет реакция обычных людей. 그러나 오늘 본문에 나와 있는 사람들의 반응은 그렇지가 않았어요. Но реакция людей, которые сегодня говорится в местописании, не была таким. 이들은 이 사건을 보고 나서 내놓은 결론이 뭐냐면 이런 일을 하는 저 사람을 죽여버려야 되겠다. 이렇게 생각을 한 거예요. И именно сегодня в местописании именно те люди, которые хотели убить такого, кто сделал чудо. 어떻게 이럴 수 있을까요? И как это было возможно? 아니 나쁜 일을 한 사람을 보면서 야, 저 사람 그만두면 안 되겠다 이럴 수는 있겠지만 이렇게 살리는 일, 불치병자를 치유하는 일을 보고서 저 사람을 죽여버려야 되겠다 이런 생각을 한다는 건 이건 상식적이지가 않은 거죠. Наоборот, нужно было плохого человека сказать, так что его надо отстранить. А этот человек сделал хорошее, а его захотели убить за это. 근데 이런 일들이 이 세상에서 일어날까요, 안 일어날까요? А в этом мире такие дела происходят или не происходят? 아무런 문제도 없는 사람, 또 자기와 아무 관련이 없는 사람 보면서 저 사람을 죽여버려야지 이런 사람들이 있거든요. И есть те люди, которые ни в чем не виновны, но их хотят убить. 그러니까 뭐 미국 이런 데서는요 총기 사건이 일어나는 거예요. 자기하고는 아무 관련이 없는데 가서 막 죽이는 거예요. И поэтому в Америке почему стреляют с пистолета? Потому что они это могут. 자기하고는 아무 관련이 없는데 그런 사람들한테 그 마약 같은 걸 줘서 막 완전히 인생을 망쳐버리게 하는 일들 사람들은 한단 말이에요. И там люди вытворяют такие дела, что наркотики раздают, чтобы этот человек впал потом в зависимость. 우리가 생각할 때 상식적이지가 않잖아요. Когда мы думаем, это же неправильно. 아니 어떻게 저럴 수 있을까? Мы же думаем, как так возможно? 이게 뭐 나쁜 짓을 하는 사람에 대한 분노를 간다는 건 이해하겠는데 뭐 자기하고는 아무 상관도 없고 그런 일을 하지도 않는 사람을 해하고 죽이고 하려는 일들을 사람들은 의외로 많이 합니다. И в основном очень много людей, которые поступают наоборот, что наоборот они судят хорошего человека, нежели нужно судить плохого. 그 원인이 뭘까요? А причина этого что? 왜 이런 생각을 하게 될까요? И почему люди так думают? 여기에 우리는 좀 근본적인 질문을 할 필요가 있습니다. И нам необходимо задаться основным вопросом. 성경은 그 배후에 사단이라는 존재가 있다는 것을 말하고 있습니다. И Библия говорит, что за всем этим фоном стоит существо сатана. 여러분 이걸 생각해내지 않고 이걸 발견하지 못한다면 우리는 세상을 설명하지 못할 일이 너무 많은 거예요. Если вы не сможете это познать, то мы не можем ничего в этом мире. 성경만 이 부분을 말하고 있는 거예요. И только Библия говорит касаемо этого содержания. 그러니까 이걸 안다고 하는 것은 굉장한 거죠. И то, что вы это знаете, это большое значение имеет. 그런데 문제는 뭐냐면 왜 사람들이 모르냐? 사단의 이런 전략들이 숨겨져 있다라는 거예요. Проблема в том, что почему люди не знают об этом, потому что сатана, он скрыл все эти свои стратегии. 심지어는 이 바리새인들조차 자기들이 이러한 생각을 한다는 것이 잘못됐다 이런 생각조차를 하지 못하고 И 있어요. даже фарисеи никогда не могли подумать, что они неправильно думают. 이들은 뭐라고 생각하자면 우리는 지금 옳은 일을 하고 있다라고 생각을 합니다. Они думали, что они сейчас делают правильное дело. 여러분 지금 저희 러시아하고 우크라이나 전쟁하고 있잖아요. И вы же знаете сейчас, что Россия и Украина, они воюют. 그 전쟁 때문에 무고한 사람, 정말 아무 관련이 없는 사람들 얼마나 많은 사람들이 지금 죽임을 당하고 있습니다. И насколько же сейчас много людей погибает, которые никакого отношения к этому даже не имеют. 근데 이런 일을 하고 있는 사람들은 특징이 있어요. 자기들은 옳은 일을 한다라는 생각을 하고 있다는 거예요. Но особенность людей, которые вытворяют такие дела, они думают, что они делают правильное дело. 그게 문제인 거예요, 이게. И это и есть проблема. 만약에 우리나라에 저 북한에 있는 그 아무개가
나는 옳은 일을 하는 것이다라고 하는 생각으로 우리나라에 이런 어마어마한 무기를 갖다가 쏴대면 이걸 어떻게 이걸 막겠냐는 거예요. А что будет, если Северная Корея будет нас атаковать какими-то бомбами, думая, что они делают, поступают правильно? 우리는 이제 할 수 있는 것은 그냥 상식적인 얘기를 하거든요. 야, 그 나쁜 짓이야. 그런 짓을 하면 안 돼. 얘기를 하지만 그 사람은 아니 나는 옳은 일인데 그리고 하는 걸 어떻게 막겠냐라는 거예요. И 이걸. мы можем сказать этому человеку, что ты сейчас поступаешь неправильно, но как мы можем это остановить? Разве это в наших силах? 그러니까 사람들이 야 이건 어떻게 이게 말이 안 통해. 그때 하는 말이거든요. 이거 말이 안 통해 그러거든요. 근데 맞습니다. 말이 안 통하는 거죠. И поэтому тогда мы говорим, что у нас нет понимания. 그 말이 안 통하는 일이 세상에 가끔 일어납니까? 늘 일어납니까? А такие дела происходят часто или редко? 그게 이제 문제예요. И это и есть проблема. 이런 일들이 너무나 자주 일어난다는 거예요. Говорится, что такие дела не очень часто происходят. 너무나 당당하게 일어나고 있다는 거예요. И говорится, что вообще они без какого-либо... 그런데 누구도 이것을 말할 수 있는 사람은 없는 거예요. Но нет ни одного человека, который бы заступился бы и сказал бы. 창세기 2장 17절에 보면 하나님이 아담과 하와에게 사실은 미리 경고합니다. И Бытие 2.17, по правде, Господь предупредил Адама и Еву так. 너희들이 누리고 있는 이 엄청난 축복, 이것을 무너뜨리고자 하는 존재가 있다. Что Бог их предупредил, что благословение, которое вы сейчас имеете, хочет одно существо их разрушить. 분명히 이 선악과를 먹게 하려고 이 하나님과 맺은 이 축복의 언약을 깨려고 하는 존재가 올 것이다. 대비하라 얘기한 거예요. И Бог их предупредил, что придет то существо, которое хочет у вас отобрать это благословение. 문제는 뭐죠? Проблема в чем? 아담과 하와가 이 말을 중요하게 여기지 않았어요. Адам и Ева, они не восприняли это как за важное. 상식적으로 생각했을 거예요. 안 먹으면 되지 뭐. Они, наверное, просто подумали, а мы тогда просто не будем есть 그게 этот 얼마나 плод. 간단한 겁니까? 안 먹으면 되지. Насколько это легкое решение, тогда мы не будем есть этот плод. 근데 그렇게 될 수가 없었어요. Но это было невозможно. 왜냐하면 성경에 보니까 그 사단의 유혹을 받는 순간 이 사람들, 이 아담과 하와의 눈이 바뀌어 버렸어요. Почему? Потому что как их сатана искусил, глаза Адама и Евы, они 어떻게 изменились. 바뀌냐? Как? 보암직하고 먹음직하고 지혜롭게 될 것처럼 보였어요. Для них этот плод казался как каким-то очень особенным. 여러분, 우리들의 생각을 얼마든지 바꿀 수 있어요. Наши мысли, мы можем каждый раз их менять. 여러분 요즘 뭐 나는 신이다 뭐 이것 때문에 난리도 아니잖아요. 저 사람들이 왜 저런 바보 같은 짓을 하고 왜 저런 멍청한 짓 그런 데 갈까? 아닙니다. 그들의 생각을 바꿀 수 있습니다. В последнее время выходит же документальный фильм касаемо секты. Мы думаем, как они могли обмануться такой секте, но это возможно. 왜 많은 사람들이 바보같이 엉뚱한 데다가 투자했다가 돈을 다 날리기도 하고 사기당합니까? 자기는요 그게 생각이 바뀝니다. 그게 진짜 같고 해도 사실일 것 같고 될 것 같 바뀐다니까요. 자기의 생각대로 안 돼요. Почему многие люди вкладывают свои деньги туда, где у них потом в конце концов будет проигрыш, потому что на тот момент они думают, что они делают правильное дело. 옛날에 뭐 제유 무슨 뭐 저기 다단계 가지고 그 조수도인가 그 사람한테 주수도 어마어마하게 많은 사람이 사기당했거든요. 그 많은 사람들은요 그 사람의 말이 진리라고 확신이 있다니까요. И было время давно-давно, это была такая пирамида, был бизнес такой был. Многие люди обманулись к этому мошеннику. 더 웃기는 사람, 어떤 사람이 그 사람한테 가지고 홀랑 빠진 걸 보고 내가 가가지고 널 구출해낼게. 그래가지고 내가 잘 들어보고 뭐가 문제고 함정인지 내 찾아내서 너를 빼낼게. 그리고 가서 자기가 제일 먼저 가입했대잖아요. И самый интересный момент был один человек, который хотел поймать этого мошенника на его словах, но в конце концов его мысли поменялись, и он сам первый стал вкладывать туда 우리의 деньги. 생각을 얼마든지 조작할 수 있습니다. Наши мысли мы можем каждый раз менять. 이게 프로파간다라고 하잖아요. 거짓도 얼마든지 진실로 만들어낼 수 있다. И говорится же, что ложь мы можем каждый раз говорить как правду. 그러니까 여러분이 알고 있는 상식, 여러분이 알고 있는 그 지식, 지혜 이거를 나는 안 돼, 안 속아 이런 장담하지 마세요. И вы сами попусту не говорите, что я никогда не обманусь. 사단이 이렇게 나타납니까? 나 사단인데 너 내 말 들어. 내가 너 속일게. 이러고 오질 않아요, 사단이. Разве сатана приходит к вам и говорит, вот я сатана, сейчас я буду тебя искушать? Разве так? 사단은 자기를 숨깁니다. Сатана, он скрывает самого себя.
그래서 사람들이 그 사단이 만들어놓은 함정 틀 올무에 걸려드는 거예요. И поэтому многие люди попадают в сеть сатаны, которую он сделал. 사단이 파놓은 대표적인 그 함정이 뭐냐? 창세기 3장, 6장, 11장입니다. И самая большая сеть, которую сделал сатана, это Бытие 3, 6, 11. 나 중심이에요. И это центр себя. 이게 우리가 보면 그럴듯하잖아요. 내 생각대로 안 되면 못 견디고 내 계획대로 내 주장대로 돼야 된다는 이것이 사단이 던진 가장 놀라운 함정입니다. И самая большая сеть сатаны – это то, что чтобы человек стал в центре себя. 여기에서 모든 재앙이 나온 거예요. И именно отсюда вышли все эти бедствия. 내 생각대로 안 되면 못 견딥니다, 사람들. Многие люди, если не получается, как они хотят, они не могут терпеть этого. 내 주장대로 안 되면 막 분노하고 막 못 견딥니다. Если все не получается по их хотению, они начинают злиться. 여러분 나밖에 모르는 사람 두 사람이 결혼했다고 합시다. Попробуйте подумать, что оба эгоистичных людей 연애할 때는 나밖에 모르는 поженились. 사람 보면요 되게 상남자 같고 괜찮은데 결혼해서도 자기밖에 몰라. 어떻게 살겠어요? Как вот такие супруги будут жить? 지 생각만 주장하고 지 생각대로 하려고 해요. 못 견딜 겁니다. И никто не сможет жить спокойно в этой семье, если каждый человек будет говорить только свое. 이게 굉장히 무서운 게 뭐냐면 그 나라는 게 언제 더 강요하냐면 자기가 능력이 있다 생각할 때 더 강해져요. И человек становится сильнее, когда думает, что он имеет что-то. 그 사람이 힘이 생기고 돈이 생기잖아요. 그러면 자기 뜻대로 하고 싶어하고 자기 마음대로 하고 싶어하는 게 생겨요. И когда у человека появляется власть и деньги, он захочет делать так, как он хочет. 그러니까 사람이 처음에는 시작할 때는 되게 괜찮아요. 근데 힘이 주어지고 뭔가 자기가 능력이 주어지면 바뀌어 버려요. И человек вроде бы вначале был очень скромным, но когда у него появляются силы, деньги, власть, он начинает меняться. 모든 사람은 그렇게 변질됩니다. И все люди так меняются. 어떤 기자가 그러잖아요. 재벌들 뭐 저럴 수 있냐고 막 그러는데 내가 장담하건대 네가 만약에 그 재벌 같은 이치되면 넌 더 할 거야. И какой-то репортер осуждает миллиардера, то, что у него много денег, но если он сам будет иметь такие деньги, он тоже так поменяется. 더 합니다, 자기는. И он будет еще хуже 그 정도 делать. 재산이고 그 정도 재력이 그 정도 영향력이 있다. 그 사람이 누군지 모르지만 더 할 겁니다. И если человек будет иметь больше, чем этот человек имел, то он будет еще хуже дела поступать. 이게 인간이거든. И это и есть человек. 모든 재앙의 뿌리는 어디냐? 나를 주장하는 데서 오는 거예요. Весь основной корень человека – это то, что он в центре себя стоит. 지금 이 바리새인들도 똑같아요. И фарисеи сейчас тоже так. 자기들이 이론하고 자기 생각대로 안 되니까 못 견디는 거예요. Так как по их хотению, желанию ничего не получается, поэтому они не могут это терпеть. 이게 사람이 사냐 죽냐 이게 옳으니 아니냐 아무 상관없어요. 내 생각대로 안 되면 못 견디는 거예요. Для них это не важно, правильно это или нет. Если не получается, как они хотят, то уже все. 이게 엄청난 사단의 함정입니다. И это большая сеть сатаны. 여기에 모든 사람들이 거의 걸려들었다고 봐야 돼요. И мы можем увидеть, что в основном много людей находится внутри этого. 마태복음 4장 1절로 11절에 보면은 40일 금식하고 난 예수님께 사단이 와서 유혹을 하는 장면이 나와요. И от Матфея 4 глава, с 1 по 11 стих говорится о таком содержании, как когда Иисус держал 40 дней пост, сатана пришел, чтобы его искусить. 이때 사단이 접근한 그 핵심 주제가 납니다다. И основная тема сатаны, как он искушал, тема была «я». 너는 돌도 떡으로 만들 수 있어. Что он искушал и Бога так, что 넌 그 정도 대단한 능력을 가졌지 않냐? ты же можешь даже камень превратить в хлеб, ты же имеешь большую 너는 силу. 높은 데 떨어져 죽지도 않는 사람이야. Ты же тот, который даже если упадешь с высоты, не умрешь. 너는 조금만 하면 사람들은 다 네 앞에 굴복하고 너를 칭찬하고 너를 경배할 거야. И даже если ты что-либо скажешь, многие люди соберутся около тебя. 여러분 이런 능력 가졌으면 사용해야 안 해요. Если вы будете иметь такую силу, вы будете их использовать так или нет? 정신병자가 아니고선 다 사용하지. Многие люди будут использовать это. 그 사람들 그거 가지고 자기를 드러내고 막 높이고 하겠죠. И, наверное, люди бы сами себя будут ставить на высоту. 예수님께요 사단이 던진 유혹도 납니다. И искушение сатаны для Иисуса это было «я», 당신 대단해. что ты очень особенный, 그거 한번 활용해봐. что попробуй использовать свои силы, 박수치고 격려하고 옆에서 막 부추깁니다. что и люди многие будут тебе аплодировать. 예수님이 여기에 어떻게 대응했죠? И как же ответил на это Иисус? 그냥 죽음으로 대응했어요. Он просто умер. 십자가에서
죽어버렸어요. Иисус умер на кресте. 그리고 그는 섬김으로 가버렸어요. И он ушел тем смиренным. 제자들의 발을 씻고 본인은 낮은 데로 가버렸어요. И он даже умыл ноги своих учеников. 그러니까 사단이 파놓은 함정에 절대 걸려들지 않은 유일한 인간이 그리스도입니다. Единственный человек – это Христос, который не попал в искушение сатаны. 그래서 예수님이 그리스도인 겁니다. И поэтому Иисус является Христом. 모든 인간 다 걸려들어요. Все люди впадают в эту сеть. 주님만 걸려들지 않았어요. Но только Господь не попадает в такую сеть. 그럼 이럽니다. 아, 나도 안 걸려들 능력이 있어요. 이렇게. И многие люди, наверное, скажут, а я тоже не буду обманываться. 여러분이 돌로 떡을 만들 능력이 있어 보세요. Попробуйте иметь силу хлеб превратить, камень на хлеб превратить. 여러분이 101층이 떨어졌는데 안 죽을 능력이 있어 보세요. Попробуйте, у вас есть сила, вы упадете со 100 этажа и не умрете. 모든 사람이 박수 칠 위치에 될 만큼 능력이 있다고 생각해 보세요. Попробуйте подумать, что вы находитесь в том положении, что многие люди вам 그걸 аплодируют. 다 내려놓고 나는 십자가에 죽는다. 그게 가능해요? Вы можете это все сбросить и умереть на кресте? 인간은 할 수 없는 거예요. Человек так не может поступить. 주님만 하신 거예요. 그래서. Только Господь может сделать. 그래서 예수님이 그리스도이신 겁니다. Поэтому Иисус является Христом. 그러니까 이런 함정의 사람들은 너무 약한 거예요. И поэтому многие люди, они очень слабы перед таким сетем. 그래서 성경이 말하는 거야. 모든 사람은 죄인이다. И поэтому Библия говорит, что все люди являются грешниками. 의인이 없다. И нету ни одного праведного. 죄를 범하였고 하나님의 영광에 이를 수 있는 그런 인간은 하나도 없다. И то, что все люди согрешили и лишены славы Божьей. 심지어 다윗도요. 그 훌륭한 다윗도 황제가 됐을 때, 왕이 됐을 때 미친 짓 하잖아요. И даже Давид, сам такой особенный, когда стал царем, он допустил большую ошибку. 부하를 죽음으로 몰아보고 또 그 아내를 자기가 강제로 뺏고 이게 왜냐면요. 나라고 하는 것이 이게 그 쉽지 않은 거예요. И он, получается, отобрал жену другого человека, сделал своим, а убил мужа прежнего. Получается, он был центром себя. 사단은 지금도 두 가지의 전략을 가지고 사람들을 공격합니다. И сатана сейчас тоже, имея 12 стратегий, атакует 하나는 людей. 뭐냐? Первое. 불신자에게는요. 절대로 이 복음을 모르게 하는데 최대한 전략을 다 써요. И сатана, первая стратегия, чтобы неверующий человек не услышал об Евангелии, делает. 그래서 고린도후서 4장 4절 이런 말씀 И 있잖아요. поэтому 2 Коринфянам 4:4 говорится так. 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미하게 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 한다. Говорится, что для неверующих, у которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования. 불신자들이 제일 많이 외치는 게 뭔지 아세요? Знаете ли вы, о чем говорят неверующие? 아, 그 예수 믿어서 뭐 이렇게 대단하니요. 그리고 아이고 십자가에 죽은 게 뭐 이렇게 대단하니고. 그러면서 그런 거를 자기들이 볼 때 상식으로 보면 아주 하찮은 것처럼 보이는 거거든요. И для неверующих Христос сказал, что кто он такой, он даже просто умер на кресте, думают. 그러니까 불신자들은요 이런 얘기 들으면 오 그런 것 같아. 아, 교회가 다닐 때 못돼 이렇게 되는 거예요. И неверующие люди, когда слушают об этом, они наоборот думают отрицательно. 인간의 그 본질, 근본, 근원에 대한 부분에 대해서 전혀 알 수 없도록 사단은 그야말로 장막을 쳐놨어요. И сатана так ослепляет умы неверующего человека, чтобы он не познал Евангелие. 그래서 이 영적 세계를 아는 것은요 그 의외로 쉽지 않습니다. И поэтому очень тяжело познать духовный мир. 두 번째는 뭐냐면 이 복음을 아는 성도에겐요 이 사명을 감당하지 못하도록 엉뚱한데 세월을 낭비하게 만드는 것이 또 사단의 두 번째 전략이에요. И вторая стратегия сатаны, он делает так, чтобы верующий человек упустил свои годы попусту. 고린도후서 11장 14절로 15절에 이런 말씀 있잖아요. И 2 Коринфянам в 11 главе с 14 по 15 говорится. 사단은 자기를 광명한 천사처럼 의의 일꾼처럼 얼마든지 위장할 수 있다. То, что сатана, он может сам себя скрывать, как ангел. 그러니까 사단이요. 그 복음보다 더 좋은 거, 복음보다 더 가치 있는 것이 얼마든지 있어라고 사람들을 유혹한다는 거예요. И сатана искушает людей так, говорит, что есть еще лучше, чем это Евангелие. 성도들이요. 딱 복음 듣고 와서 신앙생활 하다가 이 사단의 이런 딱 그 메시지 하나가 들어오잖아요. 그러면 신앙이 흔들흔들합니다. И поэтому верующие люди, видя верующую жизнь, в один день искушаются. 막 복지도 있고요, 뭐 섬김도 있고 많잖아요. 여러 가지 이런 것들이 다 가치 있어 보이고 의미 있어 보여. 복음만 약화되는 거예요.
Для них как бы волонтерство или добрые дела на первом месте, а только Евангелие у них слабое. 이제 거기 빠지면 어떻게 될까요? А что будет, если они впадут в это? 이제 그렇지 않은 사람 보면 한심해 보이고 하찮아 보이고요. 그러면서 갈등하는 거야. 아, 이게 뭐 신앙이 뭐 이래. 그러면서 이제 그 안에서 이제 시험 들어버려요. И человек начинает сам с собой искушаться и перестает потом вести верующую жизнь. 그러니까 신앙생활이요. 처음에는 복음 듣고 은혜 받고 뭐 좀 해볼 그러다가 이 사단이든지 이 미끼에 걸려들면요. 세월을 그 갈등하면서 다 보내버려요. И верующий человек, после того, как познает Евангелие, ведет верующую жизнь, если попадает в все сатаны, то он свои годы попросту будет упускать. 그런 사람들이 너무 많아요. И таких людей очень много. 제가 이렇게 현장에서 만난 사람들 중에 진짜 처음부터 교회 안 다니는 사람들은 정말 많지 않았고요. 그냥 가끔 있고 대부분 다 신앙생활 했던 사람들인데 지금 교회 안 다녀요. В моей жизни я повстречал большинство людей, которые когда-то ходили в церковь, а сейчас не ходят. 10명을 만난 중에 9은 다 교회 경험이 있어요. И из 10 человек около 9 имеют опыт церкви. 근데 그 사람들이 특징이 있어요. Но есть особенность у таких людей. 엄밀하게 말하면 복음의 중요성을 사실적으로 발견해 본 적이 없는 거죠. Другими словами, они никогда не смогли выявить важность Евангелия. 근데 그 사람들이 말하는 거 보면 다 일리가 있어요. Но если послушать на слова, которые они говорят, вроде бы правильно. 비판하고 비난하는 거 보면 다 의로운 일들을 놓고 얘기해요. И они осуждают кого-то, роптают. У них на всех это есть причина. 그 얘기 들으면 다 교회 그 교회 그 집사 왜 그랬을까 권사 왜 그랬을까 장로 목사 그 인간 왜 그랬을까 다 이렇게 느낄 만큼 일리 있는 얘기를 합니다. И это те верующие, которые перестали ходить в церковь, которые, начиная с диаконов до пастора, осуждают. 문제는 진짜 중요한 가치만 발견하지 못하게 만들었다는 거예요. Проблема в том, что сатана сделал так, чтобы человек не смог выявить важную ценность. 그게 그 목사가 그런 설교를 안 했던 한들 또 어떤 장로가 어떤 시험을 들게 했던 그건 아무 상관없어요. 문제는 이 모든 과정은 사단의 전략에 의해서 이루어졌다라고 보는 거죠. Неважно, как пастор говорил кафедральное слово, неважно, как пресвитер неправильно поступил, важно, что человек не выявил важное. 자, 이런 부분을 알면요. 우리가 신앙생활을 한다는 것이 그렇게 그냥 편안하게 이렇게 할 수는 있겠지만 그러나 영적인 어떤 어떤 긴장 관계가 필요합니다. И для нас необходимо, чтобы мы это знали и всегда держали это. 그래서 바울도 얘기잖아요. 우리는 무장을 해야 된다. И Павел же поэтому говорит, что нам необходимо в щиты набраться. 베드로는 깨어 있어라 이런 얘기를. И Петр говорит, что нужно всегда бодрствовать. 왜냐하면 사단이 계속 너희를 무너뜨리려고 공격할 것이라는 거예요. Почему? Потому что сатана будет вас всегда атаковать, чтобы вы разрушились. 근데 이 공격이 대부분이 가장 가까운 데서 온다는 거예요. Но в основном атака идет с самого ближнего. 그래서 깨어 있어라는 얘기를 계속 하고 있는 거예요. И поэтому говорится, что нужно всегда бодрствовать. 자, 그런 중에 사단의 제1 공격 대상이 어딜까요? И если так, первое, то, что кого сатана первый атакует. 한번 생각해 보세요. 사단의 제1 공격 대상이 어딜까? И кого сатана атакует? 사실은 가정은 이미 창세기 3장 그 이후로 흔들흔들해져 가지고 더 이상 가정은 뭐 공격 대상도 아닙니다. И по правде семья уже не является, чтобы сатана атаковал семью. 복음 없는 가정은요 이미 사단의 밥입니다. Семья, у которой нет Евангелия, это уже является пищей для сатаны. 옛날에 이걸 모를 때는 우리가 만든 제도로 그걸 지켜보려고 몸부림치다가 깨지니까 그게 뭐 부끄럽고 뭐 내가 잘못한 거하고 죄책감 느끼고 그랬는데 이게 영적인 거 알고 보면요 가정이 복음 없는 가정이 깨지는 것은요 그건 어떤 면에서 기정사실이에요. И в какой-то степени, когда семья распадается, которая не имеет Евангелия, это нормальное явление. 오래 버틴 것은 참 인격이 훌륭해서 버틴 것뿐이지 쉽지 않은 것을 버틴 겁니다. И это просто та семья, которая долгие годы терпели. 문제는 뭐냐면 사단은 사실은 가정도 가장 공격 1순위였지만 가정은 사실은 사단이 이제 사실은 점령한 거예요, 사실은. И по правде сатана уже в первую очередь, получается, завоевал семью. 그래서 하나님이 만든 두 번째 시스템이 교회입니다. И поэтому вторая система, которую сделал Бог, это церковь. 교회를 지켜야 되는 거예요. И нужно, получается, охранять церковь. 그래서 에스겔서에 나와요. 교회에서 그 성전에서 흘러나오는 물이 이르는 곳마다 생명이 일어나고 모든 죽었던 게 살아난다. И поэтому в книге Иезекииля написано, что именно вода, которая течет в церкви, она имеет жизнь. 그래서요, 하나님이 이 땅에 영적 전쟁을 할 수 있는 최고의 시스템으로 준 것이 교회입니다. И поэтому самая лучшая система, которую дал нам Бог, это церковь.
그래서 이 교회가 제대로 쓰면 가정도 지켜집니다. И если церковь будет стоять твердо, то и семью мы можем сохранить. 사람들은 이 반대로 생각해요. А многие люди думают наоборот. 가정을 내가 막 지켜낸 다음에 나중에 신앙생활을 하면 될 거라고 생각합니다. Многие люди думают, сначала нужно сохранить свою семью, а потом уже вести веру всю жизнь. 그건 본인의 생각이지 영적 원리는 그렇게 돌아가지가 않아요. И это просто ихние мысли, а духовный мир, он не так двигается. 복음으로 먼저 교회 안에서 내가 영적으로 서야 가정이 지켜집니다. Нужно внутри церкви, чтобы я стоял твердо духовно, а потом я уже смогу сохранить свою семью. 자, 이걸 아니까 사단의 제1 공격 대상이 어디냐? 사실은 교회예요. И по правде, первое место, куда атакует сатана, это церковь. 유럽을 보세요. Посмотрите в Европу. 유럽은 교회가 무너진 이후에 나타나는 건 가정이 다 깨져버립니다. И причина, церкви Европы разрушились, а после уже семья начала разрушаться. 이제 뭐 유럽에요. 그 프랑스 같은 데서는요. 결혼식을 한 사람보다 결혼식 안 하고 그냥 동거하다 헤어지고 동거하다 훨씬 많습니다. И теперь в Европе, посмотрите, очень много семей, которые не построили свой брак официально, а просто проживают как 이제 гражданский брак. 가정이라는 개념이 사실 없어져 버렸어요. И для них уже нету такого, чтобы иметь семью. 뭐 미국도 마찬가지고요. И за границей тоже так. 옛날에 우리가 미국 영화 보면 제일 놀래는 거 그러잖아요. 저 사람들 왜 이렇게 이혼을 자제하지? 이렇게 했었잖아요. 그렇게 봤잖아요. И раньше мы же думали, почему в Америке многие люди так часто разводятся. 그 지금은 뭐 이제 가정도 남자와 여자가 아니에요. 남자와 남자끼리도 가정이 이룰 수 있고 여자와 여자끼리도 가정이 이룰 수 있고 완전히 다 깨버렸어요 사단이. И сейчас сатана все так сделал, что в Америке однополые браки допускаются. 어디서부터 문제가 됐을까요? И откуда же эта проблема началась? 교회가 무너지면서. Началась с того момента, когда церкви начали разрушаться. 여러분 이 교회가 무너지면요 가정은 속절없이 무너집니다. И если церковь разрушится, то семья, она не сможет сохраниться. 그래서 교회가 회복돼야 돼요. И поэтому нужно восстановить церковь. 근데 사단은 교회를 어떻게 공격할까요? Но как атакует сатана церковь? 신비주의, 율법주의, 인본주의 이런 것으로 공격하는 거예요. Через всякие сверхъестественные дела, через законничество. 교회를 다녀도요 복음을 들을 기회가 없다니까. И даже если люди ходят в церковь, но не знают Евангелия. 그냥 복 받겠다 이런 식으로만 가르친단 말이에요. И в церкви обучают, что нужно получать какие-то благословения. 성경이 분명히 말했습니다. Но Библия говорит так. 마태복음 16장 18절에서요. От Матфея 16:18. 이 예수는 그리스도라는 이 반석 위에 세워진 교회만이 음부가 공격할 수 없다라고. Говорится, что «Я говорю тебе, ты, Петр, и на 7 камней я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». 베드로가 고백하잖아요. 주는 그리스도였어요. 살아계신 하나님의 아들이십니다. И Петр же так исповедуется, что ты Христос, Сын Бога Живого. 그때 주신 하나님의 축복이 뭐냐? 이 믿음의 고백의 반석 위에 내 교회가 세워지리니 음부의 권세가 이기지 못할 것이다. И тогда Бог дал Петру такое благословение, что «И на 7 камней я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». 이게 무슨 의미입니까? А какое обозначение это имеет? 교회의 축복 속에 있어야 사단이 공격을 못 한다는 거예요. Говорится, что нужно находиться внутри благословения церкви, и только тогда сатана не сможет атаковать. 저는 여러분의 가정이 바로 이 교회의 축복 속에 있는 미션홈의 축복을 누릴 수 있기를 주 여러분 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы ваша семья стала миссионерским домом. 그걸 놓고 기도하셔야 돼요. И молитесь за это. 복음이 가득한 가정을 만들어져야 돼요. И нужно, чтобы ваша семья стала с той семьей, чтобы было наполнено Евангелием. 그 방법은요 뭐냐? 예배를 통해서 내 안에 이 복음으로 충만케 하는 시간이 계속 있어져야 돼요. И способ этого, чтобы через богослужение я смог преисполниться. 그리스도가 아니면 이 땅에 사단의 공격을 이겨낼 길이 없습니다. Если не Христос, то нету шанса победить этот мир. 제가 이제 개인적인 조금만 간증을 좀 한다면은 제가 이 복음 모를 때는요 나도 몰랐죠. 나는 내가 굉장히 그 좀 뭐라고 할까 이렇게 좀 특별히 대놓고 나쁜 짓을 안 하니까 좋은 사람일 거라고 난 내 스스로 생각했어요. 난 계속 괜찮은 보통 일상적인 사람의 평균보다는 좀 나은 착한 사람일 거다라고 내가 생각했어요. И ранее я о себе думал так, что я очень хороший человек, который не вытворяет какие-то плохие дела. 그러니까 예를 들면 누구한테 내가 막 먼저 가서 화내고 막 때리거나 막 저 사람이 망했으면 좋겠다 이런 생각을 안 하고 사니까 난 좀 기본적으로 좀 그래도 인격이 좀 낫지 않을까 이런 생각을 한 거거든요. Я думаю, что у меня индивидуальность хорошая, потому что я первый сам никого не иду и не бью и не ругаю кого-то. 근데 그건 내 착각이었어요. Но это было моим заблуждением. 내 안에 나 중심이라는 건 그럴수록 더 강해져요.
И с того момента внутри меня центр меня становится еще сильнее, 내가 이 получается. 정도 참았으니까. Я же потому что терпел все это 내가 이 время. 정도 양보했으니까. Я же все это время уступал. 이 정도 내가 희생했으니까. Я же жертвовал. 나를 더 주장하는 거예요. Получается, я начал говорить только о себе. 이 사람이 이게 무서운 겁니다, 이게. И человек, он очень такое опасное 이게 겉과 существо. 속다른 거죠. Его наружу и внутренность 속으로는요, разная. 끊임없이 나를 주장하고 싶은 거예요. Внутри я хочу всегда говорить о себе. 그게 이제 결혼하니까 이게 막 탁 터지는 거예요. А после того, как я поженился, все это начало наружу 나를 выходить. 좀만 알아주지 않는다. 그럼 막 상처받고요. И начал получать раны, если жена меня не признавала. 그냥 막 그 분노가 막 겹겹이 세이더라고. 무슨 저기 뭐 쌓이듯이 이렇게 쌓여요. И получается, вся злость, которая была внутри меня, начала постепенно накапливаться. 그러다가 막 이러면 내가 참으면 참았다. 어느 날 터지는 거죠. И в один день, получается, я сказал, я терпел до этого времени и взорвался. 그래서 착한 사람이 더 무서운 거예요. И поэтому добрый человек, он опаснее. 겉만 착하지 속은 지금 용왕이 막 티끌고 있는 거예요. 그런 거. И только снаружи он такой добрый, кажется, хороший, а внутри он как огненное пламя, получается. 자기가 위에서 막 밀봉 누르고 있는 것뿐이지 이게 터지는 날은 대책 안 서요. Этот человек просто сам терпит, а в один день никто не знает, когда это все наружу выйдет. 이 지역에 이제 교도소 사역을 하는 목사님이 그런 얘기했었어요. И был один пастор, который ведет служение в тюрьме. 교도소 갔을 때 사형수가 제일 착하더라고요. Они говорят, что когда идут в тюрьму, то самые хорошие люди это те, которые были заключены на пожизненное. 이게 연쇄 살인범 말고 이제 그 우발적인 살인한 사람은 대부분 착하다는 거예요. Говорят, не те преступники опасные, которые сами убили, а те, которые были как бы оклеветали их. 제일 나쁜 놈은 양아치고. Самое плохое это мошенник. 그리고 자기가 생각했던 거예요. 이 살인범들이 이렇게 왜 그럴까요? 그 사람들이 기본적으로 착한 거예요. 싸우고 어느 날 빵 터졌는데 죽여버린 거예요. Получается, те убийцы, которые сидят в тюрьме, они добрые на вид только, потому что до этого времени они терпели, а в один день они взорвались и получили, начали 핵심은 убивать. 나중심인 겁니다. Центр их это сам. 근본은 나중심이었던 것이 강했던 거예요. Их фундамент это был центр самого себя. 이거 안 바뀌면 절대 안 됩니다. Если это не изменить, то никогда невозможно 이건 улучшиться. 복음이 깨달아질 때만 나중심이 바뀌어요. И когда человек осознает, понимает Евангелие, только тогда он меняется с центра себя. 성경이 이렇게 얘기하잖아요. 죽을 수밖에 없는 나 이렇게 시작을 하잖아요. 예. Библия же начинается так: я, который должен был умереть. 저주받아야 할 나 이렇게 나오잖아요. Говорится, что я, который должен был получить проклятие. 나는 죄수 중에 괴수였다 이렇게 얘기하잖아요. Там же говорится, что я был грешником и убийцей. 그 시작이 왜냐하면 너를 주장하지 마 이 얘기예요. О чем это говорится, что не нужно говорить о себе. 네가 주장할 게 뭐가 있어? 너는 죄수 중에 괴수였는데 이렇게 나오니까 나를 주장할 이유가 없구나 이렇게. Говорится, чем ты можешь гордиться, если ты был грешником? 갈라디아 2장 20절에 그러잖아. 너는 이미 죽었어 이렇게. Галатам 2:20 же говорится, что я уже умер, 네 안에 그리스도만 있어 이렇게 나와. и внутри меня уже только Христос живет. 사도 바울은 그러잖아. 나는 맨날 죽어. Апостол Павел же говорит, я каждый день умираю. 나 중심에 나는 날마다 죽는다. И каждый день я умираю, получается, умирает часть центра меня. 그래서 이게 우연히 복음을 들으면 들을수록 이런 생각. 주님도 저 놀랍게 대단했던 주님도 죽었는데 내가 살아가지고 승질 내고 뭐 주장하고 할 게 없구나 이렇게 돼야 돼요. И мы понимаем, что даже сам Господь был распят на кресте и все закончил, тогда и я могу свой центр убирать. 내 생각대로 안 된다고 열받을 때 주님 생각해 보세요. И когда не получается по вашему хотению, подумайте о Господе. 주님이 열받았으면 나보다 1000배는 더 열받았을 때 그분이 조용히 십자가에 죽지 않았냐? 내가 뭘 열받을 게 있다고 그러냐? 생각하셔야 돼요. Попробуйте подумать, Господь же смиренно, несмотря на наши ошибки, тихо умер на кресте. 근데 그분이 나에게 아무것도 묻지 아니하시고 나의 허물을 묻지도 않으시고 나를 그곳에 구원해 주셨다는 거예요. Говорится, что Господь ни один раз не упрекал за мои грехи, а наоборот меня спас. 이것이 말씀을 통해서 깨달아질 때부터 우리는 그 함정에서 빠져나오는 겁니다. И только когда вы начинаете понимать Божье Слово, вы начинаете выходить из этой сети. 함정에 빠져나오면 제일 먼저 느끼는 게 뭔지 아세요? Самое первое чувство, когда вы выходите из сети, что? 평안하다. Что спокойно. 내가 왜 이렇게 분노했을까? Зачем я так злился? 내가 왜 이렇게 어리석은 짓을 했을까? Зачем я поступал как безумец? 무거운 짐이 여러분 사실 그게 무거운 짐이었던 거예요. 그 무거운 돌 같은 짐이 내려지는 걸 체험하게 될 겁니다. И вы начинаете чувствовать, что ваш тяжелый груз, который был на ваших плечах, он как бы ушел. 사실 그 무거운 짐은 내가 만든 거예요. По правде, тяжелый груз я сам делал. 내 생각도 안 된다는 것 때문에.
потому что не получается по моему хотению. 내 주장대로 안 된다는 것 때문에 머릿속에 그 어마어마하게 무거운 돌을 들고 지금 다녔던 것뿐이지 주님의 은혜 앞에 나를 딱 가는 순간 이게 사라진다는 걸 깨닫게 될 겁니다. И мы начинаем понимать, что когда мы стоим перед Господом, то весь этот груз, он начинает спускаться. 이거 알지 못하면 끊임없이 바리새인들처럼요. 내가 옳은 거, 내가 주장하는 거 계속 하게 되는 거예요. И если вы это не осознаете, не поймете, вы будете как фарисеи всегда говорить о себе. 자, 안식일에 이제 손 마른 자를 만나지 않습니까, 주님이? И Господь теперь в день субботний встретился с человеком, который имел иссохшую руку. 주님이 볼 때 얼마나 불쌍하고 안타까웠겠어요. Насколько в глазах Господа он был очень жалким. 그래서 그 예수님이 그를 치유한다는 것은 당연한 겁니다. Конечно, это нормальное явление, то, что Иисус его исцелил. 근데 바리새인은 옆에서 뭐라고 하냐면 예수가 치유할까 안 치유할까 이러고 이제 지켜보고 있는 거예요. Но фарисеи, они смотрели на Иисуса, думали, исцелит он его или нет. 그러다 예수님이 딱 치료하니까 옳거니 기대한 생각한 대로 됐구나. 그리고 나서 따지기 시작하는 거예요. И после того, как Иисус его исцелил, и эти фарисеи начали ругать на него. 왜 안식일을 범했냐고. Почему в день субботний ты это делаешь? 보세요. 예수님은 그 인간의 고통이 보였고요. 이 바리새인들은 자신들의 내가 세우는 규정, 틀 이것만 보고 있는 거예요. В глазах Господа этот человек был болен, и он хотел его исцелить, а в глазах фарисеев это было только их правила. 이게요. 정말 이게 복음과 종교 차이가 이렇게 다른 겁니다. И Евангелие, и законы религии вот так отличаются. 종교는요. 계속 옳으냐 그르냐 이걸 계속 따지고 있는 거예요. И законничество всегда говорят, правильно это или неправильно. 복음은 뭐요? 살리는 거예요. А Евангелие, она оживотворяет. 이게 굉장히 다른 거거든요. И она отличается. 바리새인들은 완전 절대적인 종교인으로 딱 자리 잡아요. И фарисеи находились на том позиции, что были законниками. 참 불쌍한 사람들이에요. И жалкие люди. 엄밀하게 말하면 이 손 마른 사람은 손이 하나 말았지만 이 바리새인들 인생 전체가 다 말라버린 거예요. Получается, у этого больного человека только рука сухая была, а у фарисеев вся жизнь, получается, была иссохшая. 그러니까 손 마른 사람은 손 하나 회복되면 되는 거지만 이 완전 인생 전체가 말라버린 이 바리새인 기미가 없는 거예요. 살아날 기미가 없는 거예요. И у фарисеев не было надежды оживотвориться, потому что их вся жизнь уже была иссохшая. 종교에 빠지면 이렇게 돼버려요. Если впасть в религию, будет так. 종교인들의 눈을 봤습니까? Увидели вы на религиозных людей, посмотрите. 누가 옳으냐 그러냐 누가 잘하냐 이것만 계속 그만 감시하듯이 쳐다보고 있는 거예요. Каждый раз они смотрят на друг друга, думая, что правильно он поступает или неправильно. 그래서 예수님이 그러잖아요. 형제 눈에 있는 티끌은 잘도 찾아내는구나. И поэтому Иисус же говорит, как же вы хорошо находите сучок другого человека. 그러나 네 눈 속에 있는 들보는 네가 모르고 있구나. Но Господь говорит, но ты не видишь сучок в своем глазе, который у тебя есть. 사단에게 잡힌 사람들의 전형적인 모습인 거예요. И это положение людей, которые захвачены сатаною. 그래서 우리가 이 현장을 살려야 돼요. И поэтому мы должны оживотворять такие места действия. 우리가 주일날 예배를 드리는 이유는 뭘까요? Почему мы в воскресенье каждый раз проводим богослужение? 우리가 우리 마음의 모든 기준을 바꾸는 날입니다. Потому что это тот день, когда мы начинаем менять все свои критерии. 나 중심의 이 틀을 하나님의 중심으로 바꾸는 날이에요. И это тот день, когда центр себя мы меняем на центр Бога. 근데 오늘 5절에 보니까 이게 안 되는 사람이 특징이 있어요. 그들의 마음이 완악한 사람이다. И сегодня в местописании говорится, что люди, которые не знают, это есть. 완악함이란 얘기는 뭐냐면 고체화됐다, 굳어버렸다라는 얘기예요. И говорится, что те люди, которые не понимают, 딱딱하게 경화됐다. и говорится так, что... 그러니까 말씀이 들어가지를 않는 거예요. И поэтому в них, в Слово Божие, она не входит. 자, 이것을 바꾸는 것은 딱 하나밖에 없습니다. И только одно может это изменить. 하나님의 말씀만 바꿀 수 있어요. Только Божье Слово может это изменить. 히브리서 4장 12절 이런 말씀 있죠? И Евреям 4:12 есть такое слово. 하나님의 말씀은 살아있고 활력이 있어 좌우에 날선 어떤 검보다도 예리하여 혼과 연과 및 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 하며 또 마음의 생각과 뜻을 판단하시느니라. И в 12 стихе говорится, «Ибо Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча, оно проникает до разделения души и духа». 여기서 보면 말씀을 예리한 검이라고 표현했어요. И говорится, что Слово Божие это как острый меч. 이 예리한 검은 무슨 얘기냐면요. 이게 딱딱하게 굳어진 그 마음을
쪼갤 수 있는 방법은 예리한 칼밖에 없거든요. И только острый меч может глубоко войти в сердце, 무딘 칼로는 안 돼요. а тупым ножом нельзя. 여러분 그 호미도 쟁기도 무딘 거 가지고는 땅이 안 파요. И тупым ножом мы даже землю не можем выкопать. 예리해야 그게 파지는 거예요. Нужно, чтобы был он острый, только так. 근데 뭐라고 하냐? 하나님의 말씀이 바로 예리하다는 거예요. И говорится, что только и Божье Слово, оно и есть острый меч. 말씀은 사람의 영혼과 관절과 골수를 파고 들어간다는 거예요. И только Божье Слово может глубоко войти в душу 야, человека. 이게 얼마나 놀라운 겁니까? Насколько это удивительно. 여러분 하나님 말씀은요 우리가 우습게 보는 것 같아도 아닙니다. 예리한 칼과 같아요. И мы не должны смеяться над Божьим Словом, потому что оно подобно как острому мечу. 말씀이 하나만 마음속에 영혼 속에 박히는 순간 인생은 달라집니다. И когда Слово Божье глубоко входит в наше сердце и душу, наша жизнь начинается 자, меняться. 그래서 전도자는 누구냐? 예리한 칼을 꽂으러 다니는 사람이에요. Поэтому благовестник тот, который имеет острый меч. 여러분 그 생각에 전도자는 이 예리한 칼을 그 굳어진 영혼의 마음 속에 꽂는 사람들이다. И именно благовестник тот человек, который имеет острый меч, чтобы помочь человеку. 그러니까 칼을 갈아야죠. И нам нужно, получается, точить этот меч. 칼은 칼인데 이게 무딘 칼 가지고 다니면서 찔러보면요 아프기만 하고 이게 안 바뀌어. И нельзя иметь тупой меч. 칼을 가는 게 뭘까요? А что такое точить нож? 여러분 예배를 통해서요 내가 받은 복음이 얼마나 놀라운 것인가를 확인할 때 우리의 말씀의 검은 예리해지는 거예요. И именно наш меч точится тогда, когда мы находимся во время богослужения и слушаем Слово и ухватимся за нее. 그러니까 저 딱딱해서 어떡하지 하고 걱정만 하지 말고 말씀의 검을 던지세요. И не переживайте, а наоборот имейте Божье Слово. 그래서 데살로니가전서 2장 13절에도 그 얘기 나오잖아요. 이 말씀이 선포되는 그날이 가장 중요한 역사가 시작되는 날이라고요. 1 Фессалоникийцам 2:13 говорится, что время, когда говорится о Божьем Слове, место, где действие происходит. 어떤 사람이 어느 날 하나님의 말씀을 어느 날 그 강단 말씀을 듣는데 저게 하나님의 말씀이네 라고 믿어진다면 그 사람의 영혼 속에는 예리한 칼이 되어서 그 말씀이 박힌 거예요. Если в один день человек познает Евангелие, то значит этот острый меч вошел в его сердце. 그 무뎌진 칼은 어떻게 느껴지는 줄 아세요? А знаете ли, вот тупой меч, он как чувствуется? 오늘 또 목사님 또 예화도 틀린 것 같고 단어도 마음에 안 들고 막 이렇게 들리잖아요. 그러면 그 말씀은 무뎌진 칼인 거예요. И тупой меч — это когда человек, слушая Божье Слово, думает, сегодня пастор говорит 꽂힐 опять 수가 так же, 없지. об одном и том же. 오늘 목사님이 설교 오늘따라 이렇게 길지? 이러면 이제 무뎌진 칼. 이건 들어갈 수가 없어. 왜냐면 지금 거부할 게 너무 많아. И тупой меч — это когда верующий человек отрицает все Слово, ему ничего не нравится. 하나님의 말씀으로 믿어져야 그 말씀이 박히는 겁니다. И если вы уверуете это как за Божье Слово, этот острый меч начинает быть у вас. 그래서 주님이 이렇게 얘기하는 거야. 안식일이 도대체 뭐 하는 날인 줄 아냐? 이렇게 얘기해요. И поэтому Господь говорит, знаете ли вы, что нужно делать в день субботний? 4절에 보니까 선을 행하고 생명을 구하는 날이다. В 4 стихе говорится, должно ли в субботу добро делать или зло делать? 여러분이 예배를 회복하는 날이 내가 선을 회복하고 생명을 구하는 날인 줄 믿습니다. Я верю, что когда вы восстанавливаете богослужение, вы восстанавливаете и добро. 그러니 예배가 얼마나 중요하겠어요. И насколько поэтому важно это богослужение? 지금 이 자리에 계신 우리 성도님들 지금 선을 행하고 생명을 구하고 있는 중인 줄 믿습니다. И я верю, что верующие сегодня, которые здесь, те люди, которые хватаются за это Божье Слово. 그래서 제가 이 말씀을 이렇게 읽으면서요 묵상을 하는데 이런 표현은 가끔씩 내가 느끼긴 하지만 이렇게 예배가 중요하고 행복하단 말이야. 이 생각이 쫙 드니까 막 주일이 기다려지는 거예요 오늘도. И читая Божье Слово и размышляя над ним, я думаю, что насколько же я счастлив, то, что я, наоборот, я ожидаю день воскресенья, когда оно наступит. 사실 내가 이거 주일 준비할 때 월요일 날 이 말씀을 이렇게 묵상했거든요. 월요일부터요 계속 마음속에 막 이게 너무 은혜가 되더라고요. И начиная уже с понедельника, я начинаю готовить послание на воскресенье, и для меня это как бы благодатное время. 자, 그래서 우리는 내 안에 영적 망대를 든든히 만들어 가야 돼. И поэтому внутри себя мы должны поставить сторожевую башню. 사단의 12가지 전략 정확히 알고 있어야 돼요. И нам нужно конкретно знать о 12 стратегии сатаны. 그건 아까서 설명했기 때문에 아마 여러분 다 이해하실 겁니다. 이제는 내 안에 세 가지의 완벽한
복음의 망대를 딱 세워 놔셔야 됩니다. И так как ранее я уже об этом говорил, вы это знаете, и вам нужно необходимо поставить 3 таких важных аспекта. 그게 뭐냐? 오직 그리스도예요. Первое — это нужно, чтобы было только Христос. 오직 하나님의 나라가 임한다는 거. И нужно, чтобы только Божие Царство было. 여러분 믿으셔야 돼요. 여러분 가정에 내가 정말 그리스도로 행복하면 여러분의 가정, 여러분의 직장, 여러분의 현장에는 하나님의 나라가 이루어질 수밖에 없어요. И если вы будете этого верить, то в вашей семье, на ваших местах работы, в других местах Божие Царство обязательно будет снисходиться. 그리고 이것은 성령께서 행하시는 겁니다. И это будет делать именно Дух Святой. 의심하지 않고 믿으시면 돼요. И вы можете не сомневаться, а верить в это. 그러면서 여러분의 미래를 바라보면서 미래의 망대를 준비해 보세요. И смотря на свое будущее, попробуйте подготовить башню на свое будущее. 세상 사람들은 직장 생활하다가 뭐 은퇴하고 그러면 아 내가 그냥 할 일은 다 끝났다. 보통 이러거든요. 아닙니다. 우리의 미래는 영원한 겁니다. Многие люди думают, что когда они заканчивают работу и выходят на пенсию, то что их жизнь заканчивается, но нет, у нас есть будущее. 옛날에 그 안양 동북교회 목사님 연세 드신 목사님이 가끔 이런 얘기했죠. 나이가 막 한 70이고 막 그런데 이제 시작이다 이런 얘기할 때 우리는 좀 비웃었거든요. 아이 저분은 저 나이에 뭔 시작이라고 그래. 좀 정리한다 이러셔야지 왜 시작한다 할까 그랬는데 내가 말씀을 가만히 묵상하니까 그 말이 맞는 거예요. И ранее с другого города какой-то пастор, которому было 70 лет, говорил, что у него только все начинается, и мы над ним смеялись все тогда. 지난 날은 지나간 거예요. 끝난 거예요. 이제 새로운 시작만 남은 거예요. И все прошедшие дни, они остались позади, и только осталось начинание новое. 아니 우리 죽음도 끝이 아니에요. 죽음도 또 다른 시작이잖아요. И когда мы умрем, это не конец, у нас еще и другое 그럼 начинается. 우리 미래는 늘 시작만 남아 있는 거예요. Получается, в нашем будущем есть только начало. 우리에게는 끝이 없습니다. И для нас нет конца. 바울이 이렇게 얘기해요. 난 로마도 보아야 하리라. Павел сказал, я должен видеть Рим. 난 가이사 앞에 서야 하리라. Я должен предстать перед Кесарем. 심지어는 그때 당시에 스페인인데 난 서바나도 가야 할 것이다. И он тогда сказал, я должен пойти в Сафанию. 여러분의 인생의 끝을 정하지 마세요. И получается, не ограничивайте себя в своей жизни. 주님이 마지막 우리에게 주신 마지막 메시지가 이거예요. 땅 끝까지 가라 그랬어요. И последнее послание Господа, которое он нам дал, сказал, идите до края земли. 이건 단지 물리적인 공간적 개념으로 땅 끝도 설명될 수 있지만 그거보다는요. 우리 인생의 시간적 개념으로도 땅 끝이 있는 겁니다. И 가는 получается, 겁니다. это другое обозначение имеет идти до 천국 края 가는 земли. 그날까지 우리의 이 생명운동은 멈추지 않는다. Получается, до того, как мы не попадем в Царство Божие, наша жизнь будет продолжаться. 그래서 하나님의 자녀인 전도자인 여러분은 은퇴가 없는 겁니다. И поэтому Божие чада и благовестники, которые являетесь вы, у вас нету пенсии. 아멘. Аминь. 예. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 마태복음 10장 16절로 20절을 제가 이렇게 묵상하면서 세 가지 생각을 하게 됐어요. И я размышлял над местописанием Матфея 16, 10 глава 16 по 20 стих. 주님이 이런 얘기했어요. 내가 양들을 이리 가운데 보낸 것 같다. 이렇게 И 말했어요. Господь сказал так, что я как будто сюда отправил своих овцев. 이게 이 성경이 옛날 성경을 번역해 놔가지고 일이라고 했는데 일이는 오늘날로 말하면 늑대를 말하는 겁니다. Другими словами, это говорится об ишаке. 그러니까 내가 너희를 늑대 가운데 보내는 것 같다. Говорится, я вас отправляю посреди ишаков. 늑대는 뭐 하는 존재죠? А ишаки, они что делают? 사실 사단을 상징하는 겁니다. И получается, это обозначает в Библии сатану. 거친 사람들 사이에 간다 이 말이 아니고 사단이 가득한 현장에 우리는 지금 가는 거예요. Говорится, и Господь нас ведет в то место действия. 사도행전 20장 30절에서 이렇게 얘기하고 있어요. И Деяние говорится так. 그 사단은 어그러진 말로 너희를 무너뜨리려고 할 것이다. И сатана будет делать так, чтобы вы впали в искушение. 그러면서 32절에 이렇게 나옵니다. 뭐라고 하냐면 너는 은혜의 말씀으로 든든히 세워가고 거룩해져라 이렇게 나와요. И Деяние 20 глава 32 стихе говорится, что вы должны твердо стоять внутри этой благодати. 늑대가 가득한 현장에서 우리가 살아나는 비밀은 딱 하나입니다. 말씀으로 든든히 서가는 거예요. И единственный способ выжить среди волков — это стоять твердо, ухватившись за Слово Божие. 늑대 잡으려고 쫓아다니지 마시고 Не гонять, чтобы 내가 поймать волков. 말씀으로 든든히 있으면 늑대는 떠나게 돼 있어요. Если я буду крепко стоять в Слове Божьем, то волки, они сами уйдут. 그러면서 마태복음 10장 16절 이렇게 말씀하고 있어요. И также от Матфея 10 главе говорится так, 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하라. что нужно быть мудрыми, как змей. 뱀을 물론 이제 사단을 상징하고 하는 데도 있지만 여기서 뱀은 뱀의 그 습성을 가지고 예화를 든 거예요. Конечно, в Бытие говорится, что сатана есть змея, но здесь говорится о другом. 뱀의 특징이 뭐죠? 뱀은 소리를 안 내요.
Особенность змеи, он не издает никаких звуков. 모든 짐승들이 다 저 풀벌레까지 소리를 내는데 뱀은 소리를 안 내요. Другие животные издают звуки, а только вот змея не издает звуков. 조용히 움직이라는 거예요. Говорится, что нужно двигаться по-тихому. 신중하게. Нужно, чтобы смиренно. 여러분 우리가 말씀을 붙잡고 묵상할 때 조용히 신중하게. И когда вы размышляете над Божьим Словом, 근데 보통 신앙생들이 이 뱀처럼 지혜롭지가 않고요. 그냥 뭐 딱따구처럼 막 떠들어대요. 그냥 그러니까 안 되는 거야. и почему не получается? Потому что это у вас не утвердилось. 그냥 딱따구리는 그냥 뒷산에 하나 있으면 온 동네를 그냥 다 시끄럽게 따다다다 그런데 이렇게 하면 안 돼요. 뱀처럼 조용하고 신중하게. Нужно быть мудрыми, как змей. 그러면서 비둘기처럼 순결하게. И нужно скрывать, как 비, птица. 비둘기처럼 순결이란 뜻은요. 불순물이 들어가 있지 않은 이런 뜻이에요. И скрывать это то, что не заполнять туда плохие вещи. 섞이지 않았다라는 거예요. Говорится, чтобы не смешивалось. 여러분 오직 복음이 바로 이 비둘기가 순결한 겁니다. И именно только Евангелие является таким. 오직 복음 하면은 된다는 거예요. Говорится, что вы можете только Евангелие говорить. 아무리 늑대가 수백 마리가 날려들어도 내가 조용히 신중하게 오직 복음 하죠. 그러면 흑암은 다 떠난다는 거예요. И если я буду ухватившись стоять только за Евангелие, то все силы тьмы, они отойдут. 그러면서 마태복음 10장 18절로 20절에 이렇게 말씀하고 있어요. И от Матфея 10 главе с 18 по 20 стих говорится так. 총독과 임금들과 이방인들 앞에서 증거가 되게 할 것이다. Чтобы было свидетельством для всех людей. 그 어디서 많이 들어본 문구죠. 이게 사도 바울한테도 이 말씀을 줬잖아요. И апостолу Павлу Господь дал такое слово. 여러분은 총독과 임금, 영향력 있는 사람들도 그리고 저 불신자들까지도 그 앞에 여러분은 증인이 될 것이다. То, что вы станете свидетелями перед такими людьми. 그러면서 이런 얘기예요. 무엇을 말할까? 걱정하지 마라. И говорится, не переживайте, о чем нужно говорить. 그때 내가 뭘 말해야 돼요? 걱정. 너희 안에서 말할 것을 주실 것이라는 거예요. И не переживайте, о чем нужно тогда говорить, потому что Господь вам даст познать. 그러면서 말하는 이는 너희가 아니고 너희 속에서 말씀하시는 곳 너희 아버지의 성령께서 말씀하시느니라. Ибо не вы будете говорить, но Дух Отца вашего будет говорить в вас. 여러분이요 말씀을 조용히 신중하게 은혜 받고 있고 그것으로 내가 오직이 되어지면은요 오늘 하나님은 내 입을 열으십니다. И когда у вас будет получаться только, то в один день Господь откроет мои уста. 그 여러분이 스스로 놀랄 거예요. 아니 내가 이런 말을 하고 있단 말이야 이렇게. И вы сами удивитесь, как я могу говорить такие слова. 그 여러분이 하는 게 아니고 여러분 속에 계신 성령께서 말하게 하실 것이기 И 때문에 не вы будете говорить, а именно Дух Святой будет говорить за вас, который находится внутри вас. 이거를 꼭 체험하는 또 한 주간 또 여러분의 평생의 삶이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы это стало для вас, чтобы вы ухватились за это слово. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘도 이 땅에 사단에게 잡힌 이들을 바라보며 그들을 살리는 증인의 삶을 살 수 있도록 우리를 축복하여 주옵소서. И, Господь, Ты благослови нас, чтобы мы смогли прожить эту жизнь, жизнью свидетеля. 예배를 통하여 힘을 얻게 하시고 오직이 되게 하여 주셔서 늑대가 가득한 이 땅을 살리는 일에 쓰임 받는 저희들이 되게 하옵소서. И, Господь, Ты благослови нас, чтобы мы стали теми свидетелями, которые будут стоять в этой слове. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.